ты просто зашел мне задать вопрос. И я хочу, чтобы ты конкретно мне задал вопрос. Ты говоришь 150 документов. Я тебе говорю, 150 документов каких? Являются ли это аргументацией того, что какой-то хакер или какой-то кумык или какой-то кабардинец написал, что вы отдельный народ? Для тебя это является доказательством того, что... Руслан, не то, что там кто-то кумыки, не в этом дело. Просто элементарно вопрос, что сюрал, дал еще шхала. Таган нарт орстой олыш, вот, нарт орстой олыш, мудуй. Но дер эрдук это. Садядаз, от него отца, цар нарт орстой олыш. Да. И нарт я хуяхту аласу. Ходоча, нарт орстой, нарт шво, буду хан ходоча. Ну, типа, богатыриш олыш, мудуйца, богатырь туда. Да, большие. А у нас это по-другому переводится. Собордела, Бауди, хорош тую. Рост 1,82 м. 100 метр 90. Хавес сую. И вес, и умный швидкость. Я хочу тебе сказать, если вообще улли хватит, кто больше, по твоей логике, кто больше? Хаук. Ваша, имаду, это не показатель. Я тебе просто говорю, послушай, нарт орстой шук ол, я шуду, ца проблем яц, шук нарч алита, я нарт орстой алита, асфик и дать дюйшу падупат, асфик цакиет, югат ахбах, твоя аргументация, хадедес олар баха. Хатсун, ты же не первый человек из Орства, который заходит, асфик и цахатер дусахвик бауд. Чтобы вот дальше мы долго не шли, сейчас просто уже придел ури юань. Уже уйламыз да хан юна хан бол бишбу царсун садмаш дуяду. Сахи как дальше куду хажа кам дуй кам отдельно хрита цуна цасип чудиес. Ой мой мактеда чуно ой нехмат элч. Сип чудиес цун. Муатил диес цун Муат болш бут. Айн филиес цун масла отдельно бол донса. Гыллак диес цун, дуахар диес цун и многое другое. Масла бахс. خطر دو سحوي отдельно шушей отдельно только вот ваш бе дочь худу ала цеяхтар ялясу Отцу меня говорит, нарт я дошти, нарт это дош. У нас не богатырь она переводится, она у нас по-другому переводится. А как она у вас переводится? Ну, нарт я камях, то есть у нас это камях, нарт орстой. Серьезно? Да. Бауде. Что-то я никогда в жизни... Ладно, собор со минуту. Ты знаешь, что есть нарты, есть в Абхазии, есть эпос нартов у осетин, что есть эпос нарты у адыгов, что у них оно тоже значит своеобразный перевод. Ты знаешь это все? Смотри, это нарт я аланский дошмагис аланыш леубишхан. Аланыш шехири осетиниш, прям хири айдокаса, да. Царь, короче, царь, аланыш бояхшин, царь избанцы лел докус, да, ож борщить, аланыш история играть, что ходишь докус. Каждый хочет взять историю. Бауди, можешь шедуа, да? Я сад, ошеду лоше. Все, пейнтировал. Башлан, салам алейкум. Тукум штейсан, валейкум салам, Хусейн. Бях, могу? Аз баудик, шикон хатер, дерса, бауди. От эйр мичеру. Соцер пригородный. Пригородный роуй. Собор, ногти еще пригородный? Нет, осетер. Осетер пригород. Бауди, эхки отдельно камдуя ногти будешь, миш будешь. Так хатез асу эхки муац. Не, орстос гергалу бодел бас. Хума хайон тунан. Цан дахин, цан лирта дахин дутху. Бауди, цака тедерса графа национальная связь, чаху яздуа. Ингуш. Ингуш уха бауди. Яздет по ингуш, ладно, ингуш вартиц, да, саллаву эрин датсас. Дигду бауди, цаун вала бауди. Там бауди. Бауди цаун вала просто. Кема забо. Шемот бо хабити шуя шемот. Дала хатас бутш бор голой мот бу олуна дин сам де орстой. Бицан тон орстой кич хома адем. Вот ичодик ела. Орстой мот бицатон. Ногти алга цебуч.
أي أزبوط البوق هانز أورست خوي موت والله مو أختم نو هانز غلا موت مانيش فاضي خوي ها خوشادش أورست خوي دو قوما أي شون هانز بريميرن أزبوط شبورياق أزبوط شبوري از أورست خوي موت بوق بوط شمور ديالك شمال خايون أست أي باودي ديالك بو كودو خايون خاصم جور نريش بو كودو معاهم خاي خا قلنش أوش ميشايو خايون خوم از قلنش أوش كيرانا مستيب دو خايون تاسم از قلنش أوش كيرانا ميلوك هذا ميلوك يعيشوا ديالك يشون از قلنش أجر حبل البون بينواي بون عورواي بون هيك باتو نسخر حبل البيوت صناسوي النسخة قلنش أوش كيراي أونيون تانيش دينا حو صحوال تشير حوالو صحوال تشير حوالو سخطر دو حمونيس ولا نقشش قولي حمو عشقلتي ميشر ولا تيجي نقش لاستن تي ميشر ولا بيلجنسكي أورست خوي ديبوش أورست خوي لاتش مدوي تماخ قاعد تقيت ناسو قلنش أوسكر نقش شويو هيدي يو خاصم يو نتاقص فيك بقى أحباب قلنش أوسكر أنا دقة تيباش دو إيش نقش بو موح نقش بو حو ميشر ولا تيجي أدلنا موات بوش أدلنا إيش ميشر دولا تبعكن ماني سلويتهم تبعكن بوتهم هينز بريميرن عمي أوري تانا نقطي شو حشيق أورست خوي قمدي عشان بحثي أوريا ده نقطي شو عسبس نقطي قام دق ورست باي نقطي ده سا قيتر سواد اشتحمنيني استان ده أمنيني هل صوت سمني باودي وش لا مدنيات علو باودي سسيكر وش جرجل نابو أرستو سيور تعبو شوات أرستو أحساكتي وعنوك شو وات أل أدق وين أنا وإيركم بردو أعي كروج ده فولفيز أرستو بوسو نوكش بلو إدرم دون يا تخن مش مسابر طبعا دي شي ولي نختي خويس شي ولي أرستو خويس أرستو نوكش خلدو شوات سامالا أورست خوي قام دلا نقش قامت جان روتشين سوازيوتين جايبر لو دورش قام دوي سنان يق نختي ها إتس دويت شويك وش قام دوي صبر دي ها روتشين سوازيوتين باودي حطوك واخي دق واخي لا هم تمشي نستجو من نقطة يوا هو ورست وا دايزين إنجلش وا هو يا وبشي اتباعي أنا بروست ريسبوبليكا إنجوشي كامويس ريسبوبليكا إنجوشي ني سقيت أسفل قمة صباح إنت نرمى وتتر ثاني عشر تتر الازير وروا ني صبردش باودي دقوا عشان ديل دو أحمد صباح أو حاجة чечен доязлома цабах, кидек цабах. Просто-напросто, почему я тебе хочу объяснить. Все твои вопросы, жиму, да, дуква, хуайла, да, حنانا مكمش يا أخي, да, مكمش, да. آمين. Просто هرقيد ديسكوسي, بسполезный хунд эльче, يو хунду он эльче, тхун حميلو خا, тхун حمنيني تخيط غيرتر دات, حينلوغ خلي شو باودي. نو تعم دون دقوال. أحا ويتان ليش ديش خينا أحا تلم أبوي تجي مسا ورجع والله هم قردو ويرزن دات ويتعدو تيجو ويتعدو نو تغنى политически, географически и уже морально. Дай стиртер душу. Это дай стиртер худу ингушетии Чечня юйцу нас. Ваш спойца бьются нас. О, хей ваш спой. Ги, ажал бауди. О, хей ваш спой. Ги бюахкин. Хей дылу что дикабияш. Хей президент, хей парламент, масерца гоушах кютыч. Сагни что хочешь. Массу агор хей дылу что дикриду. Хей ваш спой. اش وليلوي اش تيجا خدوي تدوم داس هو نجح سن تيجا بالواسط وتوجري بوباي بون شيكو ياتون نو تاوندو هو تايبن ميلو باودي اوبن خوي ها دين كابو فايون خات ايچوش سن ويجرو دو شتوتخون ايچوش нет قبل جو بتاعها جيدوا يحسن جيدوا Хорошо. Ты он и G2 бог что, да, хазла. Из он течуя, додают течу хлема, хай.
خاص مش حوالو خاين ده تيجي ايج ايش تدوق واحد نشخر إيمنا حوالون شو ده يتحي ما يقوز عاش إيمنا نشخر حوالون جيد واتس إيه شوي بول إن نقطي بون إيمنا نقطي شوي بوش لو كامل دولي نجا بيرو جخر دو دايوون أو خايد باونس نقطي موا إيش كيري بوش لو دواشة كده чтобы ты понял, принять его. Но это ладно, это и дать свой дючтик. Я хочу, чтобы ты понимал, и J2, L3, вала, L3 в основном, RT, J2, J1, Q и Егапла группе. Как ты думаешь, у вас твой отдельно кампельч, ой, и разных телевизоров? Ну, им голова штат, разные, они штат, разные. Обита, они не хотят быть. Они на генетическом уровне с нами не родственны. إيش عبيتها وصفهم هوي أحسن كديك أنا. سون تان دي باشلام حاجلا باشلام سهم أدرى تان غلش بريش إشتبه مياخي صندوق غلي بوز دي دستوين بيجي برجي غلي بيش باتسوي نيت أصلا. يا خلص وصعد فدا الوصف بروستا دي. وش نخش بيجربوش غلغاي. حاجلا شيء وينه بياخ شيء نخشي دوق بيزج بريج جوي دوق ديزج إشتبه جوي بيجري دوق بغلي. تحق دوق بوز تغنى بلوجرش بي وبلوجرش تغنى تحبست بعد تخلد يجدر ويتغنى بلوجرش تخليتوي. حتى خليت إيه قاتل. يا أبدي وبزر تانو. مش بلوجرش بس. مش بلوجر عتيلا عشان ده. نه سو بزر تانو بلوجر وقتا بزر تانو بلوجر وقت. Не саяхас, абоди писатель просто, и все, я чё. Ну, он тоже видеороликами занимается. Тоже. Не, сорок фалва башлам. Вайтан, вайфуди десхуэн. Вайтан, вайташ халдуаки дергиш. Не заниматься интернетом, там, оскорблять друг друга, а больше есть, там, табехаш, ди, хавай, ваш, вежри, там, ханта ди хидья. Таган, башлам, ханохчи, вайтан, أبدي وش عشوش هون حنت إهوين حنت حس تقول طوه دا وسطا حوش وسطا قيتا نو صبر ديلا باودي سوتش ولا يشوي ياسيجي كم نقطي موي سوتش عجل سيريوس نباون سوتش ولا يشوي ياسيجي ترى حجلا بشلام سو ترى سو ترى سمعني مش تخون بشلام ترى حجلا ترى ويداي بي برمان هتصدا أذكر بيتوال تان تانو داي بي برمان حبيبي نو وبشي يا خاص يا برمان يا برمان نقول بشلام تان دا تانو أذكر بيتوال بقى سي داو خلط صد هو قيسون بقى يا سامي будут это разрушить если это оставил просто нет хорошо чтобы тебе было ты говоришь что тебя не оскорбили сам аласю она нагайки хаён سنانة حنان نجايكي ده بص أبدا يصبح حنان نجايكي هو أذكر بيتوينيتو سوينوتسو نجا أذكر بيت شو يقلق نقطي قام نوغي حدا دوباكو حنانة نقطي قوم داقدو أذكر بلاني نو نو أصحنا أخو أيلادنا سو بيتر أو سواري عن تحت أتأير برش سو أشوي يا أخا سو أتكودة سو مالك سو بريجرد نروي أورا سو نيسيات يا سو حجلا باودي حنان تايبر مليون دريا سو نيكر خوي سنان نيكر تيرو حجلا سو حكفا هو بشلام تغنى أتشبخا هم قاستو تياخا أستا примерно أبدي وشي تايب تريتسو إس دي داهتي أنت دي أخريتسو تايبن إس دي داهتي تعم درتو دوش Сопьету на бошник, свойшему просто, чтобы дальше сауны до плахела бауди. Ас иштал интервал, ас фрикца бахон абади интервоца бам, музуртан интервоца бам. Просто ты не первый. Вот визи, вот гусу. ас фрикца саха мугоца ба бауди, адупар. Садхади хадухвик. Дальше как бы мы не будем это будоражить, а то люди могут неправильно понять. И Алана Уэйтан блогер, все блогеры, асубахаон, но шигалга вежрибу бах у нас. Уаштвас отдельно бордать, о вежрибу бах, но хорен шеше республики авизбах. Не, можно аз ехать там вы отдельно. Группы чва, за отсюда у нас.
خود группе чуа цхан дик вишпол шо gözро биешол цхан галга чуна я киечана цхан ден год ваш оштаацун ахинз дешто насихатуй маслабахас ой куча бочана мелдуш инз гон хуис қислуштол қузах вопрос задавать ясбол ца он ца зум сон шабиш ца бубахуй хайн ца хатат чуа ца оскорблять ца наоборот от хейли губа. Зачем ты кидаешься на людей, которые тебе говорят, мадиц, доцик, бог, человек. Ты умасова. Ты упрекнул, ты упрекнул, сказал, что в основном депортировали чеченцев, орскоевцев. Ты это не знаешь. Почему всех орскоевцев? Почему не всех нас? Примерно. Орское же не всех, типа, ты знаешь, да, это? Разные. Хажот, цейр мечел хайл, субертиларон. Хаюрта аша до того до орское бон. Ночи орское. Аргуня аш орское бон. Курчлоя аш орское бон. Гюмся аш орское бон. Иш до самого ауха, аух махки качас аша орское бон. Сахаттерду. Ночи бош орское бош. Теркисти аш орское бон. Не считая тех западных обычаев, котер, юртер, зекен, юртер, шел, жир, тигр, биш, бийца, очкой матания, биш, все бьются на свой. А свой, кита биш, бьются свой. Сахаттер духой. Иш аш биш, бех, хятца, беха, ишему битни, иш уастой бац, эльбитим бац. Адуквар. Просто эта часть с той стороны царской России с запада заходила. Западной частью. Тига, танк, эльцебах. Царь бол, цеда, тигр, да? И потихоньку шей дейш, был шей махкаха, по всей Чечне расселились у Арспа. Уехали не все, а именно те, которых больше всего. Иш хундбеха хайон. Шуй таберша мас вообще бийца бийцон. Иш хундбеха хайон так бауде. باودي أروي لقطة عند أحد أنا. أروي عديلا بس حوالتين خش خرويتي صحهم خاطر شورون صوتنج هو بوست خربر بوش قميل ديش وري صحهم ألولرز ديلا أحو أرسلو أدل قام دبوش خلشة ناتج أحاديث رغلة نوختي بوست بات أحو أرسلو أدل قام دبوش قطوني وقن غير تال جموعي كده جموعي so also hein welche bubo noch chitzer noch welche bubo ich mayatzen ja also asund noch chutzbach и noch chu osceiler as gedegetsbach du tu ивала кевик вала as ella гидейсу худу то когда он задел и сказал что вот мы отдельно то больше с ночью с وي اومن داق ديت ولوج على اسون حشو ولا ال اس تو اتبيسني عليه همش اسون ايرا داتري قيد داشت هون وي تعدو وي ديق تيشوشيات باشلا تو германия اصلا تو الفنيمتو هولي حديث راخل بلوجيكي وتبع وجه اسميسيو تيجا حسين وسخزرتو بو да Man, ночью акидек, да, у ща в Питере ашу прописанный пригородный, а вот там вообще такая адская смесь. Ингушу, да я знал бахцу. Так, я не против, Асбах, ты можешь записаться кем хочешь, это нормально. Но мы должны... Я видел дух, я не понимаю, что за шайтан мутит эту тему. Да, я не знаю, воззри. Кто что мутит, бяхмобил, я уже весь баланс, который у меня был, израсходовал, но ну да ладно. Ой, бог что буду. Ой, иншаллах, так херду. Баслам. Ой, башир, самотверди, она. Айна, хайс. Ой, там дует. Все до вахи, Ой, дует. Все в рамках закона. Все в рамках закона. أوه مخبر أوه مخبو خواهد. إذا رمزوا التسأل إذا خدت أويلر كوشي أنكروشي. Варство, ты думаешь, в личке чувствую просто уже вообще. Честно скажу тебе, Варство, Хажима вот так сон сейн яхи ты сразу хат эскалировал нашу дуэль.
نيس داتس أسفرق ألا جاء دوقة دق نيس داتس وشيموش حون سخاتر لوت أحقا تخون حا تخينك خيط حون حا أدلنا خيط بسوتي حا Dünyanın şu adam galga o boğuz alıyor şu. да сундерс я честно сказать не А могу я понять. говорил, что Европа ночью убыл, лил вон. Европа нokçu bu boğuz alıyor şuydan. Россия o da, по России bu nokçu bu boğuz. بس أدوكات قزح كروتش خاتش والله قزح مو خو ألز دات دين بو ألش تو هلق شو 100% نوفش بو أل دين نقل Galga güleş ta söyle короче. والله بو نوفش سولي ما بو إربلو даже ما بو خاصون خاصون بو Уже цыган. Выше аудома бается, выше уже дан таможня. Хат билу бош дитер все тоже цыг ариан султан лошо. Уже тайп хума хуашкет я. Уже ладно новый система. سونقيت شو زكون شيء برغت دوي شو شيء تعديش ديش دوزي شو توصل صعيرة بارداز بلاو هون بكيف دون هون سوى ограниченную там даже Tabuisen besema bats nereden başla. يا نيمت استيب تورينجي بو تسمو وهي يا تورد نيمت استورينجي عملوا وهي пятница дала арим когда и дорвай ты только что в эфире сказал что ингушбах но وهي пятница свой среда ду Başlandı resmanda. وهي قردو وزري اس اي ويوش سون خاصو 100% سون تعمش دويتsa دوي اير افير اسخنا نيتسيوشونا Üye سون خ потом سون اخور دو خاصون Ha. قيدا دكيتي از دالدل هما كان ايش سالير ادو وين ايوش باو دي جيما ووت اختون دير هركوسو كوي سخرني تسيو مسير عادكوال يسيسا اتو خلاحه в пятницу огняируй Tamam. سخلاحه я вам сообщу عشو اتو بيبعد الموضوع вот что варианты حسين زوسو дерес короче камер валт мегадатер وي سويت ارجوز صحيح ساينسا بوخكويت النشتاجم رازستني Kostüm генетически Аква уже башлам yok bir bu. Ya nemet isteyip ispremini Berlin Hobos. Oy dede. я шотландец Макенти духу да. Нохче чва Германия, Москва şu dövüştük. Dalahtu bolşu da skidol. Давай hadi köl savaş hat emsa so badık di. Turpal yonsa dedi. Uyu? Turpal. Turpal ay makan turpal. Çok. Hadi köl maşallah. давайте